worker. Ave! Step beat. Mga kor na nga tivulang na rewani. Mga diding saya ya tefamarin si minakaning. Mga kor na nga tibuketa na rewani. Fone titis vola karama faheli lanem haning. Baktareng inanyang farti kivnen tanaribo. Samsayira nga na maskini turang arapangaribo. Ulo jabu miyara manyek fa fiena nga mafe. Fiena nga mafe. TV tanieta tananga fa jusqu'à la fe. Jusqu'à la fe. Lanfanga. La japena nga di manahiranye. Lanfanga. Verfanga. Vidipena nga sing miyakate. Verfanga. Metsizazarek matsapa fomaro rani tsimbadiky fiainagna andavanandro aniova zegny globy mivadiky ofantragno tsy takatra vola tompotragno tsy mahay tsisy tsy hiniako ny filatragno fa fidiram-bola na elatify kapokambary tsy azony vola rivo olo jiaby fanigny miketiky zisky alignandro mitady raha hoanigny marandraigny antondro sariva tsy homagna vare tsy mihinagna vare Jal karakol loatra iagnana ty zagnare oazagnare fakturantirama mivoky isam-bolagna antegna diva itapy vahoaka magnefa lafo kanefa jiro isan'andro maty vidin-dratsy mijano miakatre sahiragna ny fokon'olo kilogena manonga tsy tapaka lafo ny menaka sira tongolo lanifagna lajapenagna ty manahiragny lanifagna Verfanga, vidipena nga zegny miakatra verfanga Lanfanga, lajapena nga ty manahiragny lanfanga Verfanga, vidipena nga zegny miakatra verfanga Stefano Stef Beats le nouveau terroriste de la musique malgache. Riatam say. Fanjakanya mbatinjuvnareo za madiniky. Koma mitaray zay azafady mba za ilikiliky. Zay efa miaritry mafy mangidy na hanigny fa tsy voavidy korontankenagna feno valizy zay tanandianagna jiaby krizy lanifagna lajapenagna ty manahiragny lanifagna verfagna viditenagna zegny miakatra verfagna Lanfanga, lajapenagna ty manahiragny lanfanga Verfanga, viditenagna zegny miakatra verfanga Merci hein